Siemanko, z tej strony Rolis. I Ja. tak jak mówiłem, no jeszcze Alanmyt. Alanix. A dobra, Ale tak naprawdę to się wszędzie nazywa Alanmyt. no wszędzie. Clash Royale, Clash of Clans. No i w ogóle Go. wszędzie. No i nakręcimy ten odcinek z trikami w fidget spinnerze. Jak się w ogóle udadzą. No jak się w ogóle udadzą. No i właśnie w tym... Udało mi się tak. Popatrz. Mojej twarzy nie można widzieć. No to właśnie cię... Ja. A. Dobra. No to już idziemy tam, gdzie nasze pole zapragni. No i będzie dobrze, mam nadzieję. Będzie dobrze. Będzie dobrze. No i że nam się udadzą te triki. Bo w ogóle jest dzisiaj... Który jest? Chyba 9! No tak, dzieci, 9! Dobra, to Ludzie nas słyszą. jutro, Zatrzymaj to na chwilę. jutro nakręcimy następny odcinek. Nie, jutro mam wyjazd. No nie ty, ja jutro nakręcę następne życie skipera, może jeszcze dzisiaj, ale to zależy, jak dobijecie jednej łapki. Żartuję, jak dobijecie 10 łapek, bo na razie dopiero to jest początek kanału, więc wiem, jeszcze niezbyt dużo wbijacie, ale dobra, jak wbijecie te 10 łapek, to spróbuję jakoś wrzucić odcinek. Jak się w ogóle uda. Teraz krótko przerwę. No dobra, zaczynamy. Ja nie lubię trik. No dobra. Czekaj. Największe faile świata. Dobra, żartuję, to nie był akurat fail. Spróbuj nie zrobić faila. To nie będzie taki długi odcinek, ale też strasznie króciutki nie będzie. No myślisz, że ile on będzie trwał? Nie wiem. Jestem mytek zul. Dobra. To tyle. Co? Ej, to tyle. To jest tyle? No, bo nie wiem co jeszcze. Chyba, że na czole. No dobra, to jeszcze pokażemy to na czole. Dobra, pokazuj. No to będzie ogromny fail. Nie będzie faila. Wierzę w ciebie. A ja nie. Dobra, to już by... To już by... Żegnam się. To już by było na tyle. Pa.